Speaker nagotebirie rero, aba nabanto baminto baikana ase esemete. Egetuo gekorokwa Mageri, egetu egetuo gekorokwa Mageri, kerokio ase oboseneta gwatokire ang'e. Mpaka oroche kwagerire, mosubati oyo agotosoka seito iga iga. Omosike oyo okorokwa Speaker, ekio omwarito togokwana omosike oyo okorokwa Speaker one bw'Okero, nomogetutu are. Speaker ndete gogotebia iga, ase biria gwakoreire abanto baminto, Nyasae oragoakane bweka. Naende egento ngogotebia buna intwe abagirango, egento kerokio otabori nobogabana ntogokoa oboseneka borobi mpaka togoakire chionsi pi. Naende nagocha koba omogetutu omotang'ani kogamba oboseneta Nyamira County. Kiagera omwana oyo o speaker tari omokenene tari gosoma eri buya, neri konyora kwarentire abanto otango nkwarusia omonto oyomo igaa. Bra, otango nkwarusia omosubati aa kero kero togocha gocha aria ofisi yao kwabeire omoseneta, warigania abanto bono ogaika korenta mapema tokorenta oyo okabere. Nataka niseme ya kwamba speaker tuko nyuma yako, ntogwanchete buna omoseneta oito, oenderere gotokorera egasi engiya na tena tuko na wewe pale mbele 2027. Eng'encho eye gotobwatisia buna abagirango, sisi hatuwezi sahau. Etori magega yao a hundred percent. Omosike oyo ekero aborete obo MCA Manga eterm ya kabere, abasike baria ba Manga sobo Nyambati ebamorirete chikura ase eng'encho arenge na Nyaribo. Lakini Nyaribo ase eng'encho are omonto omuya naende akamorangeria akaebereria bagonyangana bakamoa obospeaker. Mokabona totari omuya? Igo ntore naye kabisa naende buna riria twacha Manga aria togakwana abanto baria, intwe noo naye ase oboseneta naye eseneta etwo 2027. Igo.